Déi Erwuessener wiele fir eis Zukunft. Si mir als Jonker mat hirer Meenung averstanen? Loosst eis erausfannen! Laut den Erwuessener si Gewalt a mental Gesondheetsproblemer déi gréisst Erausfuerderunge fir d'Kanner a Jonker zu Lëtzebuerg. Dass war, dass mental Gesondheet säit dem Covid wierklech en Haaptthema bei eis war. Gewalt och, awer elo manner wéi mental Gesondheet, mee domadder sinn ech awer schonn averstanen. Also dat kann ech schonn novollzéien, well vill vun eise Frënn oder och an der Schoul mierkt een, dat Gewalt a mental Gesondheet ee grousse Problem ass. An et ass bësse wéi déi nei Pandemie vun de Jonken. Laut den Erwuessene musse méi Mesurë géint Gewalt a Mobbing an der Schoul ugeholl ginn. Also ech sinn domadden och averstanen, well ech fannen dass ganz oft ginn puer Mobbingfäll bëssen iwwersinn an zumoos mir si lo an engem Zäitalter vu Cybermobbing, dat heescht ganz vill geschitt iwwer WhatsApp oder Snapchat oder och beziehungsweis aner sozial Medie wéi Instagram oder TikTok an da doriwwer huet d'Schoul lo keng Iwwersiicht an et ass och bësse komplizéiert rauszefannen, lo ass d'Schoul dofir iwwerhaapt responsabel wann et net genee An der Schoul geschitt. Dat heescht, ween huet do d'Autoritéit? Well et gëtt oft gesot, et muss eppes gemaach ginn, mee et gëtt ni wierklech eppes duerchgesat. Also et muss een och maachen an net just schwätzen. 93 Prozent vun de Leit si domat averstanen, datt et noutwenneg ass, de Kanner méi nozelauschteren. Bon, dat gëtt ëmmer gesot, dat gëtt ni gemaach. Mir hunn e Jugendparlament, mir hunn e Jugendrot, also an e puer Stied gëtt et och e Jugend-, also e Kannerrot. Kee lauschtert wierklech no, och an de Schoule gëtt net wierklech nogelauschtert. Wann also 93 Prozent vun de Leit dat soen an dat net gemaach gëtt, dann läit et vläicht un eppes anescht. Déi Zuel, déi iwwerrascht mech éierlech gesot e bëssen, well wéi och grad gesot gouf, et gëtt ëmmer Gesot, mee et gëtt ni wierklech eppes gemaach an dofir déi 93 Prozent, dat ass iwwerraschend, fannen ech. Also ech mengen do kënne mir zoustëmmen als Initiative Ambassador. Ass et immens wichteg, dat de Kanner méi nogelauschtert gëtt, well ech mengen all déi Decisiounen, déi vun Erwuessener getraff ginn elo am Waljoer, wäerten eis. Jo, eis affektéieren. Ech wonnert, ech sinn och e bëssen iwwerrascht, dat esou vill Leit An dat mengen, well ech gesinn och ganz vill esou Erwuessener, déi soen dann, oh déi Kanner wëssen net mat sech schwätzen an esou weider. Dowéinst, ech fannen dat ganz schéin. Et ass mega positiv dat et esou ass, mee et spigelt just net ëmmer weider an der Gesellschaft. Et musse méi kompetent Psychologen am Lycée an am Fondamental ginn. Also do si mir 100 Prozent domadder averstanen. Et ass wouer, dass wa mir Hëllef siche ginn, dann hu mer léiwer, mir schwätze mat eisen Elteren wéi mat de Psychologen an der Schoul. Also ech si ganz domadem averstanen, datt et méi Psychologen am Lycée sollte ginn, well also éischtens mol mäi Lycée beispillsweis, et ginn 1.600 Schüleren an ech menge mir hunn am ganze SEPAS vläicht 3 Leit a ganz oft ass Representatioun net do. Déi soen der, Geh Waasser drénken. Jo, oder ech weess net, Happy vu Pharrell Williams umécht an dann seet se, Sief elo glécklech. Also ech mengen, dat wäert net eis Problemer léisen. Well mir ass et och selwer opgefall, wou ech virun zwee Joer eng hat, déi war och, déi huet mir méi Problemer, am Endeffekt hat ech herno méi Problemer, wéi datt ech gehollef krut. Déi Jonk sinn ze vill um Handy an op Social Media. Et ass wouer. Also mir si vill, vill um Handy an op de soziale Medien. An ech mengen, et ass och ëmmer einfach, ëmmer alles op Social Media ze schiben. Et si esou vill Leit, déi soen, jo, déi Jonk hunn nëmme Problemer wéinst Social Media. An si selwer hannerfroen sech dann awer net, wat, firwat si vläit Schold dru sinn. Also ech hunn iergendwéi Gefill dat oft wann et ëm Problemer vun de jonke Leit geet, dat dann oft alles op den Handy an op Social Media, wéi wann dat géif all Problemer léisen. An ech fannen dat ass vill ze einfach ze soen, all eis Problemer komme vum Handy oder komme vu Social Media. Kloer, et gi mega vill Problemer och mat Mental Health, mat Mobbing. Jo, jo, dat ass wouer. Awer dat ass e bëssen esou komesch, well weess de, mir si sou déi Generatioun vun esou Technologie. Et ass e bëssen normal, datt mir esou um Handy sinn, awer fir alles ze soen, oh, dat ass well s de ze vill um Handy bass, dann ass et e bëssen. An et geet och net nëmmen drëm, dat mer einfach ze vill um Handy sinn. Et geet einfach drëm, dat mer eis vläicht léiere missten, wéi een domadder ëmgeet oder wéi ee gesond mam Handy ëmgeet a mat de Social Media. Mee oft fannen ech ass dat awer och bëssen een Zeechen dat et souvill Problemer an der Realitéit gëtt, dat mer dann oft soen, jo dann verbrénge mer ebe méi Zäit op Social Media oder um Handy an eis Erwuessener keng Welt bauen déi eis glécklech mécht.